Интернет селтәрендә Educate.com компанияһы тәкъдим иткән фәһемле янһүрәтләргә игътибар иткән һәгәр хөрмәтле тамашачылар, башкортса вариантының сираттагыһын хәзер без сезнең белән карап үтәбез. Карды бутай, төн төшеп килә. Нишләп йокламайһың? Һинең күршеләрең ак аюлар йоклана тизрәк йокла балам. Һинең күршеләрең ак аюлар йоклана тизрәк йокла балам. Хөрмәтле тамашачылар, менә шулай иртән иртүк һезгә сәңгелдәк йыры тыңлаттык. Был шаярту түгел, был educate.com сайтында эшләнгән бик шәп кешеләрне башкорт теленә өйрәтүче язмалан өҙөк булды. Һәм бына ошо тәрҗемә авторы Язгөл Моратова бездә студияда кунакта. Хәерле иртә, Язгөл. Хәерле иртә. Язгөл, безгә билдәле булса, һез мәктәптә укытасыз, шулай бит инглиз теленнән. Инде мәктәптә? Мин Өфөнең 9-нчы һанлы мәктәбендә инглиз теле укытучысы булып эшләйм. Хәзерге вакытта бер адна элек эшкә төшкән булһам да, буга телем эшләгәнем булды. Һәм ошо видео тасмалар Һиндстан калаһы Хайдарабад менән бәйләнгән инде. Шул калаһында беренче тапкыр мин сителдә булган кала шул булды инде. Һәм шунда укытучы булып эшләгәс, Бу касан булды? бу 2 ел элек 2 ел ярым булгайны. Һез димәк Һиндстанда укытучы булып эшләгәнсез. Әйе, инглиз телен укыттым. Балалар 2 яшьтән 7 яшькә хәтле булгас, миңа башкорт телендә бер йөрдәр язырга икән дигән идея уй килгән иде ул. Оны бердәм язып булмагас, оны онытылды инде. Әйткәндәй, менә ошо әсе аю ярын һин үзең башкармайһыңмы? Үзем башкардым. Һин йырлайһыңмы? Бына тавышың охшаган шул. Афарин. Димәк, һин Һиндстанда 2 ел эшләгәнһең, укытучы булып, балаларны инглиз теленә өйрәткәнең. Ә менә educate.com сайты менән бәйләнеш ничек барлыкка килде? Ул Һиндстанга менән башка илләрдән дә кешеләр барды. Шуларның араһында Санкт-Петербург калаһыннан бер Евгения тигән кызыкай менән таныштым. Уның белән һөйләшү араһында ул шул educate.com компанияһының YouTube дигән бүлексәһендә Хайдарабад калаһында инде. Шунда эшләйм дигән фикерен әйткәс, һөйләшеп китеп, шул бөтә төрле телләрдә йырҙарҙы яҙырғас, ул мине саҡырырға булды инде. Беҙ 40-ка шул йырҙарҙы яҙырҙык. Башҡорт икәнеңде белгәс, шулай. Башҡорт икәнде белгәс, ул башҡорт ҡына телендә түгел, башҡа бөтә телләрҙе йыйып, бөтә телләрҙә кешеләрҙе табып, шулар менән эшләп яҙҙыра инде. Ә менә educate.com сайтының маҡсаты ул нимәлә? Бөтә илләрҙең балалары үҙҙәренең туған телдәрен белһен өсөн һәм ул уйын формаһында булып, башҡа балаларға еңелерәк булһын өсөн, шул инде маҡсаты. Һәм һеҙ 40 шундай эш эшләгәнһегеҙ бит инде. 40 эш тәрҗемә иткәнһегеҙ, әлиф бағына түгел ул. Менә әле йырланың да бит, сәңгелдәк йырлауды тағыла инде унда. Унда әлифенән башҡа башҡорт халыҡ йырҙары булды, инглиз теленән яңы йыл йылдары һәм рус теленән ҡайһы бер йырҙар тәржемә иттек инде. Башҡорт теленән булай башҡорт халыҡ йырҙарының араһында 20 халыҡ йырҙары булды инде. Әпипә, күбәләк, бала саҡта йырлап үҫкән шул йырҙарҙы тәржемә итергә тырыштым инде. Күңелле шундай балаларға оҡшарлыҡ йырҙар яҙҙырғанһығыҙ инде. Һәм ғөмүмән ошо Һиндстанға барыу юлың нисек килеп сыҡты? Унда һине саҡырып алдылармы, нисектер интернет аша эш таптыңмы? Мин 2013 йылда Башҡорт дәүләт педагогик университетын бөткәндә, ҡайҙа барырға тигән уй, унда миңә генә түгел, башҡа бөтә кешеләргә лә килгәндер дип уйлайым. Шунда минең бер һәйбәт дуҫым, ул халыҡ-ара йәмғиәттә эшләй ине. Шул стажировка тигән русса әйткәндә, шунда барырға миңә тәҡдим итте. Шунда барғас, именно инглиз телен уҡыттым. Инглиз телен уҡытҡандан һуң икенсе тапҡыр уже кире икенсе тапҡыр үткән йылда бардым, 2014-15 йылда. Унда барғанда минең эшләү урыным икенсе булһа ла, башҡорт телендә эшләргә насип булды инде. Форсат таптың инде. Форсат таптым. Һәм бына әйткәндәй, ошо эш ваҡытында
башкорт әлифбаһын эшләгән сакта ниндәй кызыклы хәлләр булды, гомумән эш нисек барды, кемдәр һиңә ярдәм итте? Алыста булгас миңа әсәйдән һорарга маташтым инде. Әсәй минең башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләнде. Кайһылай яхшы. Бала сактан мәктәптә үткәрдем инде әсәй белән бергә. Укытучыларым менән интернет селтәре ашап контактта язып, кайһы бер хаталарды төзәтеп, кайһыларын карап, шул ярдәм иттеләр инде. Әле был сайтта, educate.com сайтында эштә дәвам итәме улар, әллә улар тамамланганмы инде? Улар дәвам итә. Нисегрәк дәвам итә улар? Улар башка телләрдә яздыралар. Яңгырак шул кайтыр алдыннан бер кызыкка мен очраштым, ул Кыргызстандан килгәнне, шул яздырырга барганны һәм Өфөнән тагы бер подружкам Хәрәйтән барганны. Уның исеме Элина, ул татар телендә яздырга инде. Димәк, ямгыһы 40 телдән 40-тан ашу телдәр тәрҗемә ителәсәк, шулай бит. Улар арасында менә башкорт теле бар. Был безне бик шатландыра һәм горурлык тойгыһы уята. Һәм тагыла буна һин үзең нисек уйлыйсың, укытучы буларак, менә шундай видео язмалар улар ысынлап та ярдәм итәме телде өйрәнергә, ата-әсәләргә нинди кәңәштәр әйтернең? Минем уйлавымча, әлбиттә, был видеолар ярдәм итер дип уйлыйбыз инде. Һәм ата-әсәләр үзләре башкорт телендә һөйләшә күбрәк, ул ныграк ярдәм булыр иде. Бу вакытта балалар бит интернет селтәрендә үзләре кайһы бер ата-әсәләрдән күбрәк беләләр. Шуңа улар бу видеоны тапкан вакытта үзләре карап өйрәнергә мөмкинлек булыр дип уйлыйм. Нисек уны табырга? Educate.com дип белгәннәре шулай дип язалар. Обучающие видео на башкирском дип русал язарга була. Видео на башкирском дип килеп сыга, әйе. Зур рәхмәт бергә килгәнең өчен. Без һиңә киләсәктә эшеңдә уңышлар теләйбез. Менә шундай күңелле, фәһемле һәм эшлекле сәяхәттәр һинең тормышыңда еш булып торган. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без Тура эфир студияһында халыкара educate.com сайтынан хезмәттәшлек иткән якташыбыз Язгөл Моратова белән әңгәмәләштек. Программабыз дәвам итәбез. Безнең белән калыгыз.